Faainumiga le fia inu. Faainumiga le fia ai ma faga le tagata fia ai ia te oe. Au afioga o afioga ola. A le tatalo faapitoa ia naunau mai ai se loto fia aoaoina. Se loto e fia maua se mea mai ia te oe. Aua e te le faga le tagata e le fia ai. E te le faainua le tagata e le fia inu. E lelei taeao le Atua, ia naunau pei o le naunau o le ai lau matou loto ia te oe. Ia e fafaga, faatupu, faamanuia lau Ekalesia. Faafetai Agaga Paia lou mamalu i totonu o lenei fale. We can feel your presence in this place, in this house this morning. Matou faapea atu ia foi le viiga ia te oe, ma le mamalu, ma le faamanu, ma le paia, aua o oe o le Atua Silisili Ese. Faafetai mea uma o le a faia lenei taeao i loto ou tagata ona o lou suafa Iesu. Alalaga le fanau a le Atua. You may be seated. Talatala mai pe a e lagona le mamalu o le Atua i totonu o le fale. Le i faamaoni lou loto. E kau loa le mea ka le mamalu, kusa ua fesavaliai le Atua i totonu. Koe kalokalo ou lima e lua pe a lagonaina le mamalu o le Atua i mea na e te i ai. Ae pupua la le mea la lau talanoa ai, ou te le manao foi e toe fai se isi tala. Lau talanoa a kau loa le mea kau o le i ai o le Atua i le fale. Ona fesavaliai lea o le Atua i totonu o le fale a lea. E fia ulu atu le fale lea lala mai. A lau talanoa la le taeao nei le feau e faapea. Fau muamua le fale lea lala mai. Oe, mau. Ae le i faua le mea la i tai, e manao le Atua e fau lelei oe. O le fale o le Atua le mea lea e lala mai o tagata ia e manavanava ma tagata ia e le agaga o le Atua. O le tala a le Tusi Paia, e feafioai ai le agaga o Ieova ia oe. O le manao o le Atua, ia fau muamua lona fale lea e lala mai. Ona tatou o loa lea e fau le fale o le tino o le fale le tino o le Atua e tapuai ai le fale lea. Leaga a le lelei na fau oe, faapefea la ona fau le fale o le Atua? I le tino. I le tino. E manao le Atua i lona fale lala mai, ia malosi oe. Aua ne i e tomumu, aua ne i e foi i tua, aua ne i e solomuli, amene. Aua ne i e alu ese la e fai le galuega a le Atua i le taimi lenei. Leaga e toatele kerisiano faapea, e tau loa galuega tetele faapea a le Atua, mei le isi, faatoa foi mea pea uma. Sau le isi tagata ma lona manatu, faapea au le fale o mea o galuega a le Atua ma le lotu o le Atua e leai ni galuega. E i ai. There are works in the kingdom of God. E fai. Faafefea ka tavilivili ili ia? Faafefea ka tu le stage lea? O le galuega, a o le manaoga o le Atua, fau muamua le fale lea e lala mai o oe, o au. We are the house of God. Leaga a lelei na fau oe, e te malosi. E te malosi e fai ai le galuega a le Atua, e te le ila, e te le palai, e te le fefe. Ke le taitai e give up. Pe faigata, pe faigofie, po o a tupe e te faalogo ua sau ave e le Atua lau pledge, e te le popole i ai. Aisea? Ua e malosi faaleagaga. E te iloa le iala o le Atua, o le manaoga o le Atua i lenei taeao, worship center. O feagai e te alaala mai ai ma oe le matamata mai le TV, e te le o saunisauniga i lenei taeao, manaoga o le Atua, fau muamua oe. Fau oe ia e malosi. Te tulai ai, you can arise, you will never give up. You will not be defeated by the enemy. Because you are victorious. The Bible declares, greater is he who's in you. Faapefea na fai le fale o le Atua pe a le malosi totonu. Ma manaoga le upu a le Atua i lenei taeao, faalogo le mai puupuu a. Fau muamua oe. E tau na e malosi. Muamua Petelu mataupu e 2 fuaiupu e 5. Muamua Petelu mataupu e 2 fuaiupu e 5. O outou foi, ua atinae outou pei o maaola, o le fale faaleagaga, Amen. o le au ositaulaga paia, e avatu taulaga faaleagaga e malie i le Atua, ona o Iesu Keriso. Tala atu Tusi Paia, ia atiae outou o maaola, o le fale faaleagaga. The spiritual house of God. There is a physical house of God. O le physical house le mea lea. Lea. Physical house of God. Physical house le mea la i tai. Ae fai mai le le Atua, oe ma au, we are the spiritual house of God. Oe. Oe. Fale faaleagaga. Na e taatia isi mau mea na i autafa la e tatou te o sao le mea lea e fia mai le Atua. Fale. Oe o le fale. Ina ia malosi le fale faaleagaga o le Atua le alaala mai. Faigofie, pei o le piece of cake le fale la e fai tai. Amene. Pei o le selo. Pei o le mea fua. Ina ua malosi le fale le alaala mai o le Atua. Mea muamua e atiae le fale lea e alaala mai o le Atua, le manao ai le Atua i le taeao nei e tau ia oe le mea lea. Ia iloa, you need to stay connected to the living stone or the chief stone is Jesus Christ. Pipii oe i le maola po o le maakulimanu, igoa ia tetele o Iesu lea o le a faamatala atu i le taeao lenei. Faitau mai le muamua le Petelu mataupu e 2, 4 ma le 6. Muamua le Petelu e 2, 4 ma le 6. Ua outou omai ia te ia, o le maaola o ia na lafoaina e tagata, a ua filifilia e le Atua, ua taua lava. Living stone. Living pua le le upu maaola, e le se maa pe. Ua ala na ola le maa le lala mai, o lo e pipii le maa e ola o Iesu Keriso lona suafa. Amene. Faatalofa le isi maaola, le isi maaola. Le a se tala mai lau maa? Ola pe tau faaola? Faatalofa ai fai, ola pe tau faaola. Na e pupula mai le isi toeaina, faatalofa ai, ola pe tau faaola. Ha? Fai, faatalofa ai, e iloa ai lau silasila, pei ana e tau faaola. Kalokalo mai le tagata o la e ola le maaga iana ia ona o le pipii i le maaola. Amene. Toe faatalofa ai atu a oi. Fai, are you okay? O seki oe. Fai upu e ono. Auā foi ua i le tusi, faauta, o te tuu i Siona le maatulimanu ua filifilia, ma le taua, e le maa foi se e faatuatua ia te ia. Ina ia malosi le fale lea e alaala mai, e manaomia le pipii o oe i le maaola. Leaga o le maa e fau ai le fale. E te le mafaia se mea pe a le pipii ia Iesu, o ia e te ola ai. Amene. You will be alive and well. You will be on fire for God. Aisea? You stay connected to the living stone. Don't ever separate yourself from Jesus. Lona lua, o ia o le maatulimanu. O le maa lea e faasaoa le fale atoa. E le o oe se maatulimanu. Amene. Faatalofa i lou neighbor, fai neighbor, e le o oe se maatulimanu. O oe o le fasi maa. A o le maatulimanu lea e faasaoa le sao o le fale, luma ma le alu i autafa, o Iesu Keriso, na teena e tagata, ae na faaeaina le Atua e fai ma maatulimanu aupito luga. Le a mea le toe ave se pati mo le maatulimanu o Iesu Keriso lona suafa? Haleluia! Lona lua, ina ia malosi le fale le alaala mai o le Atua, e manaomia e oe le mea lea o le a tau atu i le afiafi lenei, ia maua e oe le mea tau, aua ne i lusi. Don't ever lose the joy of the Lord in your heart, in your life. Aua ne i mamulu, aua ne i alu ese le olioli o le Atua i lou olaga. Very important. Galuega la le Atua e fai le olioli, amene. E leai loa sou olioli, na o le faataunuu lava. Na o lou sau lava faasasao taavale a le Atua ma le fanau a le Atua, sau vele le vao, sau tuu i luga le mea, ua leai se olioli. Fai faauu lava. Leaga o le tala a le Tusi Paia, o le olioli le Alii o lou malosi. Faatalofa le isi tagata i ou tafa, o a ma le olioli uso. Fai se i smile mai, aka mai, aka mai. Kalokalo mai le tagata o lea e punga, la e punga le olioli. O le mea na piko i luma le au tatalo ae faalepunga mai tua. Toe kalokalo mai le tagata o la e punga le olioli o le Alii. Amene. Toe faatalofa i o tafa, aumai se mea i ina, aumai se mea, aumai se mea, aumai se mea. Fai ai ai, ia la avatu se mea leai se mea. E le lelei le mea lea o le se olioli ae fai le galuega a le Atua. Na faalogo le mai i luma fofoga o le Atua ma le faiga o le galuega a le Atua. E le se mea lelei pe a e galue i le Atua a ua leai sou olioli i le Alii. It's very dangerous when you serve God without a joyful heart. Ua leai se mea. E lafa manuia ia oe. Deuteronome 8, 28 fuaiupu 47. Auā ua e le auauna iā Ieova lou Atua ma le olioli ma le fiafia o le loto, ona o le tele o mea uma. Mai fai tasi. Auā ua e le auauna iā Ieova lou Atua ma le olioli ma le fiafia o le loto, ona o le tele o mea uma. Matua le manaia o le mea lea ua e galue mo le Atua, ua e sau, tatou tapuai i le Atua e sii au lima, ua na o le faataunuu, ua na o se tiute e te faia, a ua le toe puna le olioliga. Vaai mai le tala a le Atua. Ina ua e le auauna ia te ia ma le olioli o lou loto. Ke fesili ai au i lenei taeao, mea fai ke ko mumu le isi. Ko mumu faitio muimui. Kusikusi lima. Amo alu oe pito e le tiai le isi tagata. Valu a oe. E lagona loa lou leo leaga. E te sai loa leaga. Fesiligia le mea lea. Leaga o le tagata olioli i le Atua pe omai tagata pe le omai, e te sau lava. Amene. Leaga e le o tagata la e fai ai au mea, o lo o faia i luma o le Atua. You are serving God, not man. Leaga e te vaai i le isi tagata, pe omai tagata i le ministry, pe omai tagata i le galuega, e sau lava le tagata olioli i le Alii. Ke le popole pe omai tagata pe leai, leaga o le isi tagata faapena, seiloga e tumu, ia, olioli. Leai foi nisi, ia, olioli. Olioli i le Alii, amene. Ae le o le mimika. E le o le malovale solo ma mimika solo ae le olioli i le Alii. Tatou mitamita ona o le a? Sa taulo Iesu Keriso. Na le sau lava le isi. Na e loga le isi, na goga lelei lava fao le sa taulo i lona tino ma lona tagata atoa. O lo o tauave agaia manu o le Alii Faaola. E le mimika i mea o le lalolagi. E le mikamika i ona taualoa ma ona so and so and so. E le tau e mimika, amene, aua e te mimika i au mea fai. O le viiga lena o le Atua. Tau talanoa le mea lea o le mimika. O matua i lo le isi alii ma lana solofanua. Sau mai ia Aga. E le o Lefaga, o Aga. E la solofanua le alii e. O le solofanua le tamaloa, apuga le solofanua. O le aleluia, jog solofanua. Praise the Lord, alu le atua solofanua. Sprint. Amene, ku. Puga le tamaloa solofanua, a matua, a wewe le hunga wa anga e vai mukia atoa. Lio e fale o. Mea o le ulu ma le mea o le mafala i au kafa e tumu tagata. Puga le tamaloa i lana solofanua, alu lo. A le maga, au lelei o le solofanua, le malosi. Aleluia, jog solofanua. Praise the Lord, alu i le atua solofanua le tamaloa. Amene, tu. O le isi aso, ua tumu tagata o maimoa le solofanua le tamaloa. Pae mea o kafa o le mafala ma ulu ma lalo o koko, olo lo matua ma toeaiina o Keneki. Le au foga umi e faapea ona faaseea mai ulu ma vali mai lau nuu. Puga le tamaloa solofanua. Mika, o Mika ua tumu. Aleluia. Praise the Lord. Alu i la koa. Ua galo la le toeaina le upu e faatua le solofanua. A o le omo tele lava le vanu lapoa na i tala atu a le ulu lena. Alu ala solofanua ua fefe. Oi, o le a le upu e tua le solofanua. La, ua i galo le upu e faatua. A lea ua, praise the Lord, ua atili ai na alu le solofanua. Praise the Lord. Ua popole la ua fefe. Tatalo loa ma le toeaina, le Atua, faamagalo lou mimita, faamagalo lou malovale ona o le tumu o tagata. Faamagalo au le Atua i lou fia lauiloa ma lou fia mata muamua. Faamagalo au tama faamolemole ou te le fia oti, ou te le i sauni. O le mea lea tama, ia talia lau tatalo e ala i le suafa Iesu. Amene. Ke i pai le tua solofanua. Aisea, le faalogo le solofanua i le amene. O la lava ku le toeaina ua, ae ku tonu le vanu. Ku tonu le solofanua le vanu la oki. O la lava ko le sela le toeaina ua fiafia ua ku le solofanua. Faapea ma le tamaloa. Praise the Lord. Toe oso lava le solofanua le vanu. Pai ka ka praise the Lord ae oso loa. Aua le mimika, amene. Faatalofa i ou kafa mai, aua le mikamika i se mea, aua. O le galo o le amene le mea soo ma le mea galo le mitamita. Amen. Never lose your joy. Aua ne i faataga se mea seia i se olioli o le Atua ia oe. Mea lona tolu, very important and very powerful. Muamua Korinito 15 fuaiupu e 10. A o le alofa tunoa o le Atua ua ou faapenei ai au. O lona alofa tunoa foi o ia o ia te au, e le faaleaogaina lea. A ua sili lau galuega iā latou uma, ae peitai e le o au, a o le alofa tunoa o le Atua ua ia te au. Wow. Wow, ke whakaukasi a whaalolongo le ekalesia le matautia o le mea lea o le grace o le Alii lea ke mawhai ai mea uma. A o le alofa tunoa o le Atua ua ou faapenei ai au. Ia. O lona alofa tunoa foi o ia te au, e lē faaleaogaina lea. A ua sili lau galuega iā latou uma, ae peitai, e le o a'u, a o le alofa tunoa o le Atua ua ia te a'u. Ia e iloa worship center ma le fanau a le Atua, mea uma ia e te mafaia ma mea ia ia te oe i le taimi lenei, e le o ni mea a oe, o mea na aumai le grace o le Alii. Ou te manao ia goto lelei le mea lea tatou ekalesia aemaise le worship center. What you have in your house, in your family, in your hands, in your bank account, what you have, the wealth that you have, the possession that you have, ia e iloa, it's all by the grace of God. Ae fai mai tala a Paulo, e sili lau galuega ia outou. Paul declares, o lau galue e sili atu ia outou uma. Ae fai mai le tala tamaloa, e leai la e le o au, o le grace o le Atua lea ou te maua ai mea. Faalogo mai le Ekalesia. In the family of God, in the house of God, no competition. No competition in the family of God. Aua le tauva i totonu o le aiga o le Atua. Aua le tauva. Aua ne i tauva, ministry i le ministry, tagata galue i le tagata galue, tiakono i le tiakono, toeaina i le toeaina, faifeau i le faifeau, tinā i le isi tinā. No competition in the family of God. Mea uma ia te oe, faamaualalo lou loto, it's all by the grace of God. E oo i tagata faaaogaina e tutu o le pule laa lea. Aua ne i manatu se tagata e sili atu oe i lo se tagata, sili lau lauga i lo se tagata, faauiga oe i le isi tagata. Leai, by the grace of God, humble yourself, it's all from Him. Po o le a le makiaki o lau talanoa, po o le a le makiaki o lau saili, po o le a le makiaki o lau tatalo e sosola ai kemoni, maualalo lou loto, it's all by the grace of God. Leai se mea o ia oe. E le o se mea a oe, o mea a le Atua. Amene. It's all by Him. Mai kala le tamaloa ko ia kusi a ko le tamaloa le feagaiga fou. Kiki aku se tamaloa le feagaiga fou atoa, fai mai lana tala, o mea uma ia, it's all by His grace. Tusa pe sili lau galue ia Pai ma Lafai, o mea uma ia o le grace o le Alii. E tuu au i le tuugamau ma lau tinoga, it's all by the grace of God. Worship Center, no competition. Aua ne i faamaualuga lou loto. Ae ou te o i lalo, e olo le fua ma faapea ifo e faaea le Atua. Tala Ioane le Papatiso, let him increase and I decrease. Ia faasiliga o ia, faamaualaloina pea. Le a mea leaga taua le mea le fau o lou olaga? O i e fau ai oe le fale o le Atua le alaala mai. Ina ia lalo pea lou loto ma ia iloa o mea uma e mafua mai ona o le Atua ma lona alofa tumau. Mea fuaifua. Given by the grace of God. Building na o le fale lea. O mea na e atiae ai le fale lea. I know there are a lot of stuff. A o mea na lea na plant mai e le Atua i lenei vaiaso i lou loto e tau ia oe, e taua. E fau ai le fale lea, lea alaala mai. Ina ia malosi, fau ai le mea la e tu i tai. Amene. O le piece of cake le mea la i tai pe a ona malosi oe. E taua, e lua fale. Fale lea, ma le fale la i, fale lea alaala mai, ma le fale la i tai. E taua fale uma ia e lua. Leaga o le isi tagata, e fau ama lou ola fale agaga. Faafefea le fale o le Atua. O lea la prove atu le matautia o le mea lea. E manao le Atua e fai le fale le la. E le nofonofo le auauna a le Atua, aemaise o vasega faafeagaiga ma toeaiina fai le mea le la. E leai e le taugofie. Amene. A o le finagalo o le Atua, by the will of God and by the grace of God, e mafai tatou faia le mea le la. Na manao le Atua e fai. Ilo le tala a Tavita, fai mai le Atua, ua manao e fai se fale mo oe. Fai mai le tala a le Atua, leai sa Tavita, manaia lau desire. Manaia lou naunautaiga ma lou manaoga. David, malie lou loto, e te le faia e faia e Solomona. O le tatou taua, palapalau lima i le toto, a la faataga lou taliva. E le i taofia e le Atua le fale. E le i taofia na manao ai le Atua. Manao e fai faafefea na tapuai le fale lea e alaala mai pe a leai se fale e oo i ai. Lea na fai mai le tala a le Pelu mai, aua le tuulafoaiina le faapotopotoina. Potopoto i fea? Lalo le fai. Ha? Pokopoko lalo le fai. Kamaligi. E pokopoko le fale. Leaga le manao le Atua e fai le fale lea. Ae ko vaaiga le fale na fai e Solomona. By calculation in the modern times, 300 ma tupu miliona. E le taugofie. Over 100 ma tupu afe tagata galulue ai. 30,000 mea kau ka kamuka sao a. Ola se leipa na alu ma mea na alu. Ae fai mai e auro le tele o mea. Le a le mea e taumafai Solomona e tau mai ia oe? E taua tele i luma o le Atua lona fale. Amene. Le mea e ave i ai lana ekalesia ma ona tagata e tapuai. Le manaia, ke alu i tai, ua malosi. Lona lua o mafuaaga e le manao le Atua e fai le fale la. Faalogo mai se faamatalaga, Eperu e 10 fuaiupu e, Eperu e 6 fuaiupu e 10. Faalogo le ekalesia faamolemole le taua o le mea lea. The reason why God desire for us to build the temple, the house of God, the physical house of the Lord. Eperu e 6 fuaiupu e 10. Auā e le amio le tonu le Atua, na te le faagalogaloina i o outou galuega ma le faamalosi i le alofa ua outou faaali mai ai i lona suafa. Auā na outou auauna i le Au Paia, i le o lo o outou auauna i ai. Auā e le faamaoni le Atua, mea Tusi Paia, e faamaoni le Atua, na te le faagalogaloina lau galuega sa fai. Pe fai tau mea faamolemole. Auā e le amio le tonu le Atua, na te le faagalogaloina la outou galuega ma le faamalosi i le alofa ua outou faaali mai ai i lona suafa. Lau galuega le fai. Au tupe ia e fai mo le fale la o le Atua. Lou taimi le alu mo le fale o le tatou tatalo ia e fai uma mo le fale la o le Atua. Tatou contributions uma mo le fale la. Fai mai le tala Tusi Paia, e faamaoni le Atua e amiotonu, na te le faagalogaloina lau mea sa fai. Na le uiga o le faamatalaga lea, e taui lelei ia oe e le Atua. God is gonna reward your works. E taui. E taui e le Atua lau galuega lea e fai mo lona fale. Au mea uma ia e alu. Na mai e faamaoni le Atua na te le faagaloina. Faalogo le upu. Na te le faagaloina. Na fafofoga le upu. Au mea ia e fai e le iloa e tagata. Au mea ia e fai e le iloa e ekalesia ma le saukupu. Na o ea ma le Atua amene. Fai mai e le o taitai a misi le silasila a le Atua la e matua manino i luma o le Atua. Na te le faagaloa au mea ia e fai. E galo a le tagata, amene. Aua foi te popole pe faapea e galo i tagata, amene. Leaga o le isi tagata e faapena, seiloga e tilotilo mai faatoa. O le isi tagata e galo loga acknowledge oe. Ia, faafetai atu foi. O le a misi mai ia o lea na ou kiga ai. Pe ke le pe e misi loa lou au ua le faafetai tagata ia oe. Oka. Kiga ia tagata e 2 masina o alu, ah, afu. Alu tupe a le le faafetai mai. Aua e te popole, pe faafetai tagata pe le faafetai, o la e pakipaki le Atua ma agelu ia oe. E le manaia o le mea la. Pe galo le tagata, e le o galo le pakipaki ma le fiafia o le Atua i lau mea lea e fai. Matua le muamua le Korinito le mataupu e 3 na fai mai le tala a Tusi Paia, e tofotofoina uma tatou galuega. Mea na le na o le fai le fale le la. Leaga e tofotofo au galuega e maua ai le mea e tau o le taui, e le o le ola e faavau. Ae manaia o le mea lea ua laku i luga, sau le pale, amene. Pale o le ola, pale pupula, pale le pala, pale o le olioli, pale o le amiotonu, pale na e lima la i le ola e faavavau. Se faatalofa la le isi tagata i le isi tagata fai, kasi lava lau vaai i le tagata e fa pale o oe. Fai ai, se faamalosi ai, manaia lena, kasi lava lau vaai ia oe, tolu ma le afa pale na ua i le taimi nei. Ka fai faalelei, se gai lau fai le isi fai, e kasi lava lau vaai i le tagata e tolu ma le afa pale, ae faamalosi pea la ia Iuni ma Me, ma Iulai, ua atoa ifo lava le fa. Leaga e leaga la mea o le tatou o atu i luga fai lau gatogi e tufa pale. A na o le a le faamaga le mea la e fai e le isi, a la e tufa pale e isi. Faapea ma lau tala, io o le a le mea e popole ua sao le ola e faavau. Sole e le manaia le mea sole. E le manaia le mea o le tufa o pale o isi tagata ae na o lou piilima ma. Vaai le mea fai lau gatogi fai le gatogi. O lea ua sili. O Ioane! Laa i luga Ioane, ia e faamaga Luka. O lea ua tutolu, o Laau! Laa i luga Laau e faamaga isi. Se kulou. E fai le tufaga pale i luga. Mea na leaga e galue mo le Atua. E oo foi le tulaga taatia foi le fale o le Atua ae mo so o se mea e te faia i se tagata na e te agalelei ai i se isi. Amene. La e le o galo i le silasila a le Atua lau galuega na e fai mo le isi tagata. Taimi e te avea le $10 i lou uso na, taimi e sau ka o ka lunch i le McDonald, sau ka o ka lunch i Apinaki. Tietie fua i lau taavale i le ao ma le po. Amene. Ia, tietie atu i lau pasi, ia, malie na o le 50 sene, aua le popole. Praise God, faamanuia le Atua. E le o galo, lau tatalo na e fai mo le isi tagata. Faaaogaina o lau taavale na e faaaoga e le isi tagata. Amene. E tau ia oe e le Atua i mea uma na. Ne i faapea oe e misi. Le tagata na e alu atu i lou fale sulu atu e fia maua se ietoga. Amene. Tau ia le Atua lau ietoga. Ia faapea e le masaesae. Tau foi e le Atua au kapisi. Mau kamaku, mau kaloki. Koe whaakawha i o koe whai, e le o ngalo uso, e le kai kai misi. E misi ia au e. Ia koe whakaalofa, se wha mangai lau pai. Pai whaawhitaia mo le lunch nei auli. Taia mo le alofa foi nei au na whatauva. A whauma. Mea ngā lenga koe whare whare la o le Atua. Ngai kaui. Mea lona tolu. Malongo la le makaukia o le mea la kalongo koe mafuanga le ma o le koki o whare whare la. Hakai muamua fuaiupu e 4 ma le fuaiupu e 9. O ona pō nei e atu te nofo ai o outou fale ua tāpapa, a o lenei fale ua faatafunaina. Ua outou faamoemoe i mea e tele, faauta foi, ua itiiti ua outou aumaia i fale, ona a ulafia lea, aisea? O loo fetalai mai ai Ieova o au, auā o lou fale o lo ua faatafunaina lea, ae taitasi outou ma momoe atu i lona lava fale. Ua vaai le mea na tupu ia Isaraele. O mea ka le Atua, ua taitasi outou ma outou nofo i tou fale e tapapa. Well furnished. Manaia keuga o tou fale, manaia keuga o tou afeafe, totonu ma fafo ua ilaila mai. Sau le mea lona lua, mea le Atua, ua taitasi le tagata ma momoe i lona fale manaia, a o le fale o le Atua ua faatafunaina. Vaavaai. Le a le mea lea e tauvalivali mai le Atua ia oe? Test o lau priority. Fea le mea na e faamuamua ia oe? Tatou uma tagata i tatou fale. O le isi tagata ua matuai alu atoa lona loto i lona fale ma le faiga o lona fale, ma le fale fale o le Atua. Ae fai mai ka le Atua, tasi le tagata momoe i lona fale tapapa. Manaia le fauga o lou fale. A la e matua pilima mai lava le Atua ma silasila mai. Talofa e. Na la ka e fai o e le koe avea lava le 2000 le isi. Tatou uma fale o le Atua. Ia i ai lou concern, e ke iloa e tatau ona fai mea na fai atu le Atua e fai. Ai fai le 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 Hakai e muamua fuaiupu 14. Vaai la vaai la le faiga o le mea lea. Hakai muamua fuaiupu 14. Ona lagaina ai lea e Ieova o le loto o Selupapelu le atalii o Salatielu, o le alii e pule iā Iuta, ma le loto o Iosua le atalii o Iosataka le faitaulaga sili, ma loto o e na totoe uma o le nuu, ua latou o mai, ma latou faia le galuega o le fale o Ieova o au, lo latou Atua. Ona lagaina ai lea e Ieova. And the Lord stirred. Mai le upu. O la e valaau mai le Atua, sole loka fale ua faatafugaina. Ae momoe le tagata ia fau lona ia fale. Ae ke nofo i lou fale tapapa. Fai mai na faalogo loa le tamaloa lea, Serupapelu ma Iosua mai, o galuae o le Agaga Paia ma stir o la loko e fai le fale o le Atua. Mai la le matautia o le mea lea. Ea, ua stir lenei taeao e tatou te o e faauma le fale o le Atua. Amene. Kalokalo mai le ua ava pe ua e loko tele ae faauma lelei le fale o le Atua. Ave se pati mo ia lenei taeao. Thank you, Jesus. Last but not the least, mea mulimuli e ese taua. Hakai e 2 fuaiupu e 7. Ou te luluina foi nuu uma, ona oo mai ai lea o mea ua manaomia e nuu uma. Ou te faatumuina foi lenei fale i le pupula ua fetalai mai ai Ieova o au. Faatumuina lenei fale i le a? Pupula o le Alii. Kalokalo mai le ava pe le ke kakalo mo le glory. You still pray for the glory. Le ke kakalo uma mo le glory. Ha? Ah, la me le si le ma masalosalo. Ko si le lima le tagata o le fakakali le glory le ka fakakali. Mele kala le Atua ou te faatumuina le fale le lou pupula. Amene. Wow. Ea, ke mana'o ai arrive le pupula o le Alii. Ua leva ona e tatalo mo le glory o le Atua. Ae a pau le glory o le Atua, o ai se a le fia inu lea mamalu. Amene. Koe kalokalo le tagata sao o le mana'o le mamalu lea o le Atua ia pau. Kalokalo pe a mana'o e pau le ke ola. Tatalo pe a mana'o e pau le mamalu o le ke ola pe se i e makamaka i le mea o le tatalo ia. Faalogo la le mea na tupu faamolemole. E faamaonia ia oe, o le fale na fai e Solomoga, e le i faataga faia. Na na uma na fai o le fale o le Atua e Solomoga, faaulufale ma le fale, the date o le aso na faaulufale le fale, le fale o le Atua, ma o ai le aufaipese ma pepese, tagata uma sa o ositaulaga sa i le taimi na faaulufale le fale o Solomoga. O le mea la lea na tupu ai le la faitau atu i le afiafi lenei, lua nofoaiga a Tupu mataupu e 5, fuaiupu 13 ma le 14, faauma atu ai le upu a le Atua. O e i lipu, ma e pepese ua pei se ī o se toatasi. Ua tasi le leo i le viiga ma le faamanu iā Ieova. Ua latou pepese faatasi ma pu ma sumepalo ma laau pese e vivii atu ai iā Ieova, o lo o faapea atu, Auā e lelei o ia, auā e faavavau lava lona alofa. Ona tumu ai lea o le fale i le ao, o le fale lava o Ieova, ua le mafai ai e le aufaitaulaga ona tutū e auauna ona o le ao, auā ua tumu le fale o le Atua i le pupula o le Atua. Ave se pati mo le Atua i lenei taeao. O la e faaulufale le fale, umusa le fale o le Atua, pepese le au pepese, ka mea faili le au ka mea faili. O se taulaga la e ave taulaga i le Atua ma le nuu o la e feei i luma o le Atua ma le tala a le Tusi Paia, o alu le viiga ae paula ma le mamalu o le Atua i tua o le fale. The glory of God fill the house. O le matautia o le mea lea. Ae pau ala na pau le mamalu o le Atua, o le fale lea lala mai, amene. Mafai ua e tapena, ua e sauni, ua leva ona e tatalo ma e faatalitali, se i pau maia, pau maia le mamalu o le Atua. Afai na pau le taimi o Solomona, le a mea la le pau i lou taimi? Amene. Pau. Aua palasi mai ia oe le mamalu lea o le Atua. Ke le mea na fai lau tala amuia tatou. Amuia lenei taimi. The generation lea ke i totonu o le ekalesia, ma lou lava taimi lou faataga oe le Atua e te sau i le ekalesia lea. Faafetai i le Atua i lou lava taimi. Aua lea ua e sau e fai le mea lea. Lea ua e sau e fai le galuega lea. Vaga e sau a uma e tele lagona tele a. Amene. Ae manaia o lou sau lea tatou te kiga faatasi, onosai faatasi, anapogi faatasi, tatalo faatasi, saili faatasi, faatalitali faatasi. Ke lagona lelei a. Le vaga laina sii o lima e maligi ou loimata. Ke faalogoina e pau le mamalu o le Atua i luga ia oe. Faafefea le maligi ou loimata aisea? Le fetalaiga a le Atua, ua ou iloa lau mea na fai i lou fale. E le faagaloina lau galuega sa fai ma le taukiga. Worship Center, fanau a le Atua i lenei taeao. Ia iloa le manaoga o le Atua e fau oe. Ia malosi oe, e malosi ai le fale o le Atua la tou te faia. O a mai oe i lenei taeao? Fesili tuusao. How are you the house of God? Ko ia le olioli o le Atua i lou loto. O koe punga pele galala ngai lou loto e kau ke onosai ma tatou faatalitali ma galulue pea i le Alii. How about the grace of God? E isi tagata ia ke lou amata ngai faalagolago i lou atamai, o lou poto, o lou malosi. O mea ngai ia ke oe, ua galo ia oe. It's all by the grace of God. Mea uma e ke faamaualalo ma faapea atu le Atua, maualalo le loto e faaea oe, o oe na aumaia mea uma ia te au. Ma le manaia o lenei taeao, tau ke tumasia o tatou lima o tatou faapea atu le Atua, o au o le palapala. O au o le lefulefu na faia ai au. I was created in the dust. I am nothing. I know nothing. I can do nothing. I am nothing. E leai ai oe, ae sii na o ia, na o ia lava. O a mai oe lenei taeao Worship Center. Ke fesili ia oe ia oe. Au ke au kusi o lima le tagata o tafa. Nofo oe mai mafaufau i lenei aso. A o laku le upu lea le Atua, le manao o le Atua, e peo le oe. You, o oe o le fale o le Atua. Se i galue mai le Atua i lenei taeao e tolagaina, manaia faalogo mai a le Ekalesia. Ko vai le mea na faia le Agaga Paia ia Serupapelu ma Iosua mai, ona toe laga lea. Toe stir le Agaga Paia o la loko. And I believe this morning, o lo o sau le Agaga Paia se mea faapitoa mo e faapea, e toe stir lou loko ia, toe punga le olioli. Toe stir lou loko ia, toe punga le loto tele. Aua e te faavaivai. Toe faaea lou fofoga i le Atua ma vaai atu ia te ia. Focus your eyes on Jesus, not on the person next to you. E le o le isi tagata, a o le Atua ua amata ona sui lau focus, but you need to stay focused. Ona o le Atua e faamaoni. Let's all stand. Tatou tulai. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Mo ini o fofoga si o lima i lou tama i lenei taeao. O lo o iai o ia i lenei taeao. I know that he is running to and fro. O lo o feafiai lona Agaga Paia i lenei taeao. E te lagonaina o ia. O a mai oe le fale. The house of God. How is the house of God this morning? E ai ni mea ke iloa pe ua luluina lou fale. Toe i le filemu i lou fale. E ai se mea o luitauina lou fale, e foliga mai ua le toe i ai se naunau i lou loto i le Alii. Ua le toe puna le olioli lea. Sometimes it's how you just come for the sake of coming. E te sau loa e faigata o le Ekalesia Worship Center e te i ai. A o le Atua e silasila lou loto, o a mai oe i lenei aso ma lenei taeao. Mai tala le Atua ona stir lea, ona toe faapea ona toe Faaosofia i le Agaga Paia Serupapelo ma Iosua, the sons of God. O a mai oe le atalii ma le afafine o le Atua. O a mai lua savaliga ma lou tamā. Ma faalogo nei taeao fai mai lou tamā, son, daughter, ou te manao e fau oe. Ou te manao e fau ma atiae oe e malosi. E te fai ai lau galuega ua uma ona ou folafola atu. Yeah.